Oh boy. Nigerians versus Fuel. Clear. Today, you guys are gonna be having a dragon head. Well, this introduction for one man. Na hippopotamus na you dey call dragon head. Na hippo be this na, na hippo na. Sure? This one, eh? Oh boy, wait, mo really observe am first. Hippopotamus nose. Hippo, they even put dessert sef for the eye. Big o. Clear way. Ugbu. Na this hippopotamus, eh? The thing big well well. Make I help her dey hold am. Now we fit dey cut am well. Tell am, na man you be, na man you be. This one, eh? Na hippopotamus be this. Oh boy. Chai, soft. You know, the fry am well well. And this person wey fry am well, I go kidnap am put for my house, make just dey fry this thing for me. Abeg, we no go turn kidnapper. No, na because of this meat, eh? We go open office for that. Who come get the person so if they come find am come? We go pay am money. Na wetin be this one? Sauce is sauce. Sauce. Sauce na wetin dem dey wear for shoe na. No, sauce. No, they want be like, they want different, they want different na. Be like stew, they feel like stew, right? No, tell me say na stew. But this stew thick o. No, get another Oyibo name na make am. Yoruba name na sauce. One minute, call am sauce. Yoruba name na sauce. You know say Yoruba no do thing like sauce, so sauce na shoe dem use am, you know. You know say na to that one dem dey use sauce to chop hippopotamus. You know say all animals see flesh. Eye be this o. Eye of an hippo. Wait, small small. Na me wan chop all this small. We dey together now. Yeah. That's the bone big girl. You chop everything. Oh my God. I just chop the eye, the two big eye. Nothing. Because my eye go big well well. Na the nose. No, sir. So that I go dey scent all the whole food wey dey Nigeria. Come. You know say the meat don finish now. Yes, sir. So, you know say pikin dey chop remain for papa o. No, na traditional, na papa dey chop remain for pikin. Na papa dey chop remain for pikin. Na be na pikin dey chop remain for papa. How I wan take grow? If I dey chop remain, if I chop remain for you, how I wan take grow? Una see this greedy pikin o. How to be, you dey oppress me, papa. No, see this pikin. Dey follow papa dey drag meat. Huh? Why Nigerian people even be like this sef? Na make you dey big pass me every day. We go deport you comot for Nigeria. Ah, yesterday, wow. You go see am. You see the teeth, the hippopotamus teeth. We chop all of them. You see the head. We finish all of them. Well, clean and clear. This man wey call himself say na my pikin, wey don turn reach me so, na him chop all the bottle. Even to chop remain for him papa sef, he no gree. You no wan make I grow. Chop. You go grow, no be if you chop finish, you go play. This stew. No, the more I chop, the more I grow. This stew wey that oyibo man dey call sauce, but no be the one wey dem take dey wear shoe. No, no, no. If you taste am, eh? Oh boy, you go even use akpu dey chop am. Yeah, man. Na which time go Thank you, Oyibo. See you. See you. Next one. Thank you, Oyibo.